Ua li kws tij laug Yim Thaj nws qhuav hais na, peb sawv daws mus nyob rau huv, peb tsuj thaij duab tej no los peb ho nyob rau huv ob tug no ua ib yam rau peb sawv daws tau saib na. Yog peb sawv daws lug ua si sau ntawm ob tug ua tsis tau dab tsi, peb xav kom sawv daws tau pum ua si. Ho yog peb lug nrauv rau ob tug lawm no ces peb pum lawm xwb, tshuav cov kwv tij coob coob tsis tau pum na. Leej twg puav leej xav xav pum li. Nyob zoo xyoo tshiab rau sawv daws yom. Nej puas noj qab nyob zoo? Nej puas tau saib Kub Muaj Tshua? Ib ntsais muag caum phaib. Puas tau saib zaj kuv ua dab ntxaug nyab no? Yog li ntawd mas nej kuj paub kuv zoo thiab yom. Ib pliag nej puas xav pom kuv cia li tag no tuaj? Yog nej xav no mas sawv daws nyob chaw zoo na. Ib pliag na, nej pom kuv cuam no thiab kuv ya teb puag saum ntug dej saud rov qab los na. Puas xav saib? Kuv lub npe hu li cas? Ua, ib tug hais tias ab yeem no, leej twg tus hais ntawd ne? Mas peb cov kws sawv rau ntawm sab sab khov no thov caw peb me ua. Kuv ces niag laus tsis yog ab os. Tab sis mas tsis paub tias xyov yog Yeej Suab los yog Yeem Thaj os, nej twv tsis tau laib na. Mej tsis mus sab tid, mej tes lub qhov chaw no no kuv. Sawv daws xav hauv yog es kom peb tau chaw na. Cov nyob ze ze no mas ib pliag kuv los ua las kas los mam los txug nej thiab os. Mej xav teb zog mej kav tso kom peb cov điều khiển âm nhạc tom no. Ho muaj tus puav nyob ze hauv no no los tsam ib pliag kuv lam kiv los hauv ko ces nej tau txais kuv thiab tsam kuv suav suav kaus hniav hauv cov pob zeb ko na. Puas yog? Rau qhov zag nuav tsis zoo li zag ub os. Yog nyob hoom deb deb puag tim Meskas los txog tom ib nrab kiag ces dej hiav txwv loj loj ces khawv koob ploj tag, tej txuj ci ploj tag tom ntug hiav txwv li na. Leej twg yuav kom kuv ya no mas tau nyob ze no me ntsis na, ib pliag kuv thiaj tsis. Ua cas nej puas tau npaj tau? Peb xav zog me qaiv rov ntag, peb xav tsis rov tuaj sab tid na, peb sawv no ces thaiv tag xwb lawm. Peb sawv ti ti sân khấu ces twb muab cov nyob deb thaiv tag lawm na. Nej cov saum ko puas tau npaj tau? Puas tau xav pom peb ua yeeb yam? Ho cov nyob puag saum puas tau npaj tau? Muaj ib co tseem tuaj tuaj thiab tsis tau cov tau mas tias cov no xav xwb mus sab tid xwb na. Xav xwb mus sab tid os. Sawv daws no na, sawv daws xav xwb mus sab ntag, peb ua no ces peb tis sân khấu mus sab ntag lawm.